Mayap a bengi pu kekayu ngan, kaniting banal a kapagmasusyan, yabe tala pu karing kekatang panalangin ding makatuking kayadwanan. Para king kapasalamatan da ri Sardas and Luz Medina and family, Imelda and Clifford Ray Umali, Jaime and Adena David and family, Soto and Pineda family, Veronica Luis Patawaran, Stephen Floyd Gopez, Randy David and family, Edwin David and family, Amelia De Leon and family, June and Shirley Salangsang, Lorena and Alex Aslanian, Andrea Isabel and Johnson Nang, Kathy and Jun Baluyut and family, Jennifer Torres and family, Juris Mendoza and family, Jason Reyes and family, Junjun and Rosario Reyes and family, Jojo and Death Timbang and family, Teresita Siringan and family, Tony and Helen Gozun and family, Josie Dizon and family, Odie and Luz Kembao and family, Pepito and Mila Bucad and family, Villa Villaraiz and family, Carol Ramoneda, Marisa Roque and family, Net Balingit and family, Ray and Teresa Sawal and family, Nick Timoteo and family, Perla and Roberto Asuncion family, Frida Caballa, Salalila family, Mac Velasco and family, Lorna Pineda and family, Roderick Favorito, Resurrection family, Lourdes Del Val and family, Caroline Gimotea, Difuntorum family, Jason Balagtas and family, Nelia Samson and family, Mark and Sel Salamat and family, Sunny and Carla Ramos and family. Para karing mag-celebrate anniversary, Norman Edward Ewa, Aulin Razon. Para king special intenciones da ri Mary Manette Pineda, Nelson Dampil, Joselito Garcia, Dick and Helen Galang, Ella Gomez, Eleanor Ventura, Jonel Pamintuan, Pauline Dayrit, Socorro Garma and family, Camille Angelica Nuki, Benedict Gerald Razon, Katrina Camille Gozun, Derek and Flor Sanchez and family, Patricia Foronda, Tony and Vangie Canlas, Victor Gintu and family, Nick Timoteo and family, Nenette Valdecantos and family. Para king malagwang kapaldanan at kaligtasan da ri Sister Benita Reyes, Remio Pangan, Melissa Villanueva, Maricon Macadangdang, Ronnie Reyes, Perry Dayrit, Rose Tiglao, Milger and Antoinette Javier, Clarita Duruelo, Irene Otencio, Pauline Dayrit, Archimedes Kayanan, Emmanuel Pineda, Anthony Chase Gozun, Carmen Franco, Javier Ethan Miranda, Kristen Rain Rugayan, Lydia Aquino, Nelson Caballa, Zenaida Matias, Ruperto Resurrection, Melita Resurrection, Nida Pineda, Eli Baluyut and family, at ding sablang kapatad a masakit, at ding sablang ating COVID kasalukuyan. Para king pamanantabe at proteksyon ning Banal a Espiritu, king familia nang Ani Razon, familia nang Antonio at Josefina Guevara, familia nang Alfredo Junior at Amelia Julian, familia nang Berth and Angie Bautista, familia nang Imelda at Clifford Ray Umali, familia nang Eusebio at Norma. At para king alang anggang kapaynawan da ring kapatad tang meyangu bie, di Manuel, Teresita, Mark Louie, Juanita, Cesar, Marian, Merla and Olga, Mario, Arsenia, Siriaco at Rodolfo, Emiliano at Nieves, Jose, Trina at Perla, Benedicto at Rodrigo, Mark Romuald, Felicidad, Victoria, Walter, Jernan, Lionel, Wilma, Oscar, Oliva, Honorato, Daisy, Cecilia, Cesar, Estrella, Edgar, Bartolome at Gregoria, Marcelo, Ludina, at Ann Katrina, Demetrio Senior, Honesto Senior, Mariano, Demetrio, Wilfredo, Ramon Senior, Edgardo, Felicissima, Nolasco Senior, Marcelo at Restituto, Ramon Senior, Regina, Josephine, Richard, Ricardo at Elena, Maria Remalen, Marilu, Francisco, Encarnacion, Alberto, Jenny, Ponciano, Pasencia, Christopher, Bibiana, Juan, Jeffrey Vince, Domingo, at ding sablang kaladua king purgatoryo, at detang alang makaganaka karela, at ding sablang mete uli ning pandemya. At makanyan mu naman, para king kaligtasan ning balang metung, at king kaligtasan da ring kekatang frontliners laban king COVID. Our Mass presider for this Mass is Among Edgar Calma. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaniting misa, idaun tala ring kekatamung panalangin at kayadwanan king altar ning Ginu. Panalangin para king kekatamung pamilya, kaluguran king bie, at panalangin karetang taung pasaup mangadi kekatamu. Kaniting kapagmasusyan na ning solemnidad nang Maria, ing Indu ning Dios. Ing Ginu dirinan na katang bayung pamikatagun king aldo iti. Aduan tamu king Dios, ing patawaran na katamu karing kekatang kasalanan at pamagkulang. Yagkas ta ngeni ing miyagnan-agnan ing kapanisyan. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O tapat at magligtas ming Dios, kapamilatan na ning tangunang Maria, ban maging indu ning Anak mu, misapuak ing kekang kapatawaran, kanuanan at bayung bie. Ipagkalub mu kekami ing kasalpantayanan nang Maria, ban kapamilatan nang parati keng malapit kang Jesus, agyang king karalumduman ning kasakitan. Ban ayatad mi ya karing kalulu at magdili-dili king ketawan. Bendisyunan mu kami, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Lukluk ta pu at makiramdam king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ding Bilang. Ngana ning Ginu kang Moises, Sabian mu kang Aaron at karing anak nang lalaki, king ini ya ing sabian da, neng babie re ing bendisyun karing memalen na ning Israel. Panuanan na ko sana ning Ginu at ingatan. Aslagan na kayu sana ning Ginu king ganaka na at maging malam ya kekayu. Mananu na sanang lingapan na kayu ning Ginu at pagkaluban kapayapan. Makanyan deng sambitlan ing lagyu ku karing memalen na ning Israel at panuanan ku la. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Makiabe tamu pu karing koro para king dalit a pakibat, panuanan na kata sana ning Dios king keyang pakalulu. O Dios, lunusan mu kami at bendisyunan. Aslagan mu ke sana king lupa mung malam, ban ing meto sikluban abalu na ing kekang kaburian at ing pagkalub mung kaligtasan. Bustan mu lang bansa, tumula at dalit masaya. Uling alang pamangabiran ing kekang kayatulan, karing sablang balayan at keka lang patnubayan. Mananu na sanang ding tau, O Dios, ika ing karelang purian. Ika sana ing purian na ning meto sikluban. Pepanuanan na katamu ning Dios, sana igalang de't pitakutan nukarin man. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Galacia. Inyang miras na ing mituldung panaun, tinubud ne ning Dios ing keyang Anak. Mibait ya king metung a babai, at mibie-bie ya lalam nang upaya ning batas da ring Judio, ba na na lang atbusan detang atyu king sakup na ning batas, ban malyari tamung maging anak na ning Dios. Anting katunayan king ikayu pin anak na kayu, tinubud ne ning Dios ing Espiritu na ning keyang Anak karing pusu tamu, ing Espiritung mamaus masikan, Tatang, kanakung Tatang. Uli na niti, anak na kayu ning Dios, e na kayu alipan. At nung ing Dios gewa na kayung anak na, ibie na kekayu ing sablang mangaintulid karing keyang Anak. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad ta pu ngeni ban parangalan ing mayap a balita. Ita ngan pu, kanitang minuna, migsalita ya ing Dios karing kekatamung pipumpunan kapamilatan ding propeta. Ngeni, magsalita ya kekatamu kapamilatan ning keyang Anak. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Ding pastul, memalagwa lang meko, at atagpuan da la ri Maria ampon i Jose, at ikit de ing bingut, makakera ya king lalabangan. Panakit da ring pastul king bingut, belita ra karela ing sinabi na ning anghel tungkul keya. At ding sablang mekaramdam king balita da ring pastul, mipamulala lang e mu nanu. Mitanam la reting bage king pamisip nang Maria, at mibule-bule ya tungkul kareti. Mibalik la king marangle ring pastul, kambe na ning kapurian king Dios, uling ing sablang dimdam da ampong ikit, makayakma ngan ing sinabi na ning anghel karela. Kalabas na ning paruminggu, inyang miras na ing aldo masirkumsisyun ya ing bingut, pelaguan deng Jesus, ing lagyung binie na keya ning anghel, bayu ya pa mipangagli. Kaluguran kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Pwede ya pung paki-greet ing kasiping yu, Happy New Year. Happy New Year pu. Tutu pin pu pala ing balita na first time ku pu kasing magmisang New Year's Eve keni na dakal pu sisimba keni. Expect ku pu mga 150, binilang da kayu pu mga 151 kayu, ne? Karakal ya pu. King kekatamu pung pamigunam kaniting solemnidad nang Maria bilang Indu ning Dios, atin ku pung buring ikutang kekayu, kaluguran a kapatad. Ninu deng taung misusuertian? Ninu reng taung misusuertian? O kaya siguru mas masanting a kutang, bisa kayung misuertian ngening bayung banua? Bisa kayu pu? Nanu pu? Bisa tangan pung misuertian. Lawen ye pu ing kasiping yu. Itsura ya pu bang misuertian? O meragulyatian? Joke. Joke mu pu, ne. Ita ngan pu bisa tang misuertian. Kareng pung kasing edad ku siguru, mi-transfer kekatamu itang potang bayung banua, dakal ta kaugalian a gagawan. Ne pu, panyulud, ne, bilug-bilug nga da, kaybat, barya, ne, ba suerte, ban lungub ing suerte, atin mu rin bayung piblas, bayung gupit, bayung manicure ampong pedicure, ne, pangkanta bayu. Atin mu rin kareng anak, bayung sapatos, ne, bayung gamit. Bayung banua, king bale, bayung areglu, ban lungub ing suerte. O pustahan tamu pu, potang bengi, potang mag-12 o'clock na, makabuklat ko ngan a yawang. Bang kanita, lungub ing suerte. Sana pu, e la paluban deng mapanakon. Mimingat kayu pu, i-secure ya rin ing bale yu. Atin tamung makayang kaugalian. O reng, deng kayanakan, nanu ing masanting a kule, misusuertian ngening daratang a bayung banua, 2024. E ku pu balu nung orange ya ba o red, e ku sure, ne. O, ating makanyan. Ating number yata na suerte this 2024. Miyayaliwa. Pero ing masanting a kutang, suerte ba ing aduan? O is it the blessing or graces from God? Ing sabi da pu kasi, suerte, or king English is luck, is brought about by chance. By chance ya mu. Rather than through one's own actions and deeds that is being blessed by God. Ing suerte by chance ya mu, pero ing bendisyun ampong kalam, makipag-cooperate ka king Apung Ginu, bang kanita, miras ya keka ing blessing. King grasya naman, inibibie ne ning Apung Ginu anggang undeserved tamu. Makanyan ing kaduang pamamasa. Ing aus tamu king Apung Ginu, Tatang. Atin Tatang buri nang pagkalub ing egana-ganang bage, bang kanita maging mayap ing kekatamung kabilian. Ing suerte, ala yang kasiguraduan, kasi by chance ya mu. Balamu mu potang tinaya kang lotto, deng pung tatayang lotto kekayu. Aku pu tinaya na ku, aminan ku kekayu. Potang tinaya kang lotto, e mu naman sabian, "Siguradu ku manyambut ku, a mu wari." You wish na sana misuertian kung manyambut ku. Pero potang tinaya ka king Apung Ginu, siguradung siguradu, manyambut ka. Anya nanu ing buri mung aduan? Suerte o grasya at kalam ibat king Apung Ginu? Ali siguru misuertian, kaluguran kung kapatad, nune mabindisyunan. Uling ing bendisyun, atyu king balang sitwasyun ning bie tamu. Ing bendisyun ning Apung Ginu, atyu kareng mangasanting ampong e masyadung masanting a karanasan king bie tamu. Anya siguru, ing panagkat, ing kilalanan at pasalamatan na blessed tamu. At sana ing challenge, if we are blessed, we also become a blessing to others. Then, my dear friends, you will attract more blessings because you are a blessing to others. Anya pu panagkat ku kekayu, pwede yu pung sabian kareng kasiping yu, "Kapatad, God bless." Ayan. Ali pu good luck, ne? God bless. May God bless you. Uling ing bendisyun ning Ginu atyu king balang sitwasyun ning bie tamu. Ngeni pung daratang ing 2024, siguradu pu ing dalanan iti yapin ing tumua tamu. Ang taong 2024, sigurado ang dala nito ay ating pagtanda. Ako po, 51 na ako, so next year, mag-52 na ako. Pero sana sa ating pagtanda ng isa pang taon ay may ikinaganda ito sa ating buhay. Ne po, sana may ikinaganda ito sa ating buhay. Ikinaganda sana ito ng ating pag-uugali. Ikinaganda sana ito ng ating pananaw sa buhay. At ikinatibay sana ito ng ating tiwala at pananalig sa Diyos. Yan ang biyaya ng Diyos sa ating pagtanda. Yan ang biyaya ng Diyos sa bawat sitwasyon sa ating buhay. Ang ganda kasi ng salitang tanda. Tanda in English is to be wise. Hindi wais, no? Is to be wise. To have wisdom. The wisdom of the elders. Ang tanda na gumanda ang ating pagkatao. How? To be more loving, to be more caring, to be more compassionate, more understanding and forgiving. It is in having the courage to transform difficulties into opportunities. Ne? Having the courage to transform difficulties into opportunities. Then you will see blessings in your life. Nung makananu ngening bayung banua, ing sakit lub at mua, mantun sanang dalan king lugud at pamikakasundu. Tutu pu, masakit ing mamatawad. Pero forgiveness is not about forgetting. Forgiveness is having to have a peace, to have a peaceful heart. Para maging payapa ya ing kekang pusu. Anya agkatan da katamung, agkatan na katamu ning Apung Ginung mabiasang mamatawad. Nung makananu ing pamisagsagan mantun dalan sana king pamanintindi. To be all-embracing in amidst conflicts and tensions in every situation of our life. Nung makananu ing kasalanan, mantun dalan sana king kapaglarinan. Na sana bayuan tamu ing sarili tamu. If we are living in sin, then we ask for forgiveness through reparation by God's mercy and grace. Kalupa da pu ring magpastul king ebanghelyu, memalagwa lang meko ban puntalan de i Maria at i Jose, at karin de ikit ing maragul a grasya ning Dios, ing bingut a makakera king lalabangan. Makananu meng akit ing Dios a magligtas a Ginu king metung a bingut makabalut king lampin at makakera king lalabangan? Maina, bingut, powerless. Pero, akit me karin? Wa, akit me. Nung maniwala ka na ing bendisyun ning Ginu, mayakit ya king balang sitwasyun ning bie tamu. Ini pu ing gewa nang Maria, ing Indung Birhen. Nung makananu ing belita da ring pastul keya, tindanan na at pibule-bulayan na king keyang pusu. This is also an invitation to all of us that as we end few hours from now, 2023, I ask you, to gather yourself with your loved ones and be silent for a few minutes, 1 minute, 2 or 3. And then you pray and recall back all the graces and blessings you have received for 2023, just like Mary. E naman pu aintindian ing eganagana, pero sininup na king kayang pusu. Dakal pung makasinup king kekayung pusu. At sana, iti pusu yang biasang pasalamat, pusu yang biasang mamatawad, pusu yang biasang lalawe king grasya ning Apung Ginu king bie na. Kaniti pung bayung banua, sana pigunaman tamu, uling king saup ning pamibule-bule, alang kalam a milele. Pota pung menahimik tamu, migpasalamat, before the end of this 2023, as we welcome 2024, sana pu alang masayang a grasya, alang masayang a bendisyun ning Ginu king kekatamung pamibule-bule, uling deni sana e la milele, potang pigunaman talang masalese. Panagkat ku pung pasibayu kekayu, kayabe ning Indung Birhen a manantabe kekatamu king bayung banuang 2024. Ing pamanantabe na ning Indung Birhen, na inisip na ing ganakan na ning Ginung Dios kaya, sana pu makanyan mu naman kekatamu. Let us learn and be more wise, to know and be sensitive to the enormous blessings that God has given us throughout our lives. Ganakan, ban tune mayakit ing bendisyun ning Ginu king balang sitwasyun ning bie tamu. Panugalian sana ing manahimik at mibule at mangadi kaniti. Anya ing kutang ku pu kekayu, bisa kang miswertian o bendisyun at grasya ning Apung Ginu? Sana pu iti ing kekatamung pangadi. Uling ing Apung Ginu, we cannot outdone God's generosity. As in the second reading, it tells us, ing Tatang tamu, mamalagwa yang bie ing grasya karetang taung tune namang makakilala keya. Amen. Amen. Talakad ta pu. Manalangin tamu king Ibpa, ban iting bayung banua, gawan na katang metung a bayung balayan. Mananu na sanang Indu ning Dios, saupan na katamu king kekatang panalangin. Nga tamung manalangin at sumabi, Ginu, panuanan mu ke ngan. Ginu, panuanan mu ke ngan. Para karing dakal nang masampat a penandit ning banuang iti, para king dakal a kayapan lub at kapatawaran, para king labis-labis a ganaka at migit pang kapibabatan, mitmung tiwala tang manalangin king Ginu. Ginu, panuanan mu ke ngan. Para king mitmung tagumpe, pamamayapa, para king masanting a pamirakayan king kaunlaran, para king obra karing alang kapanintunan, at para king migit pang makataung kabilian ding talapagobra, manalangin ta king Ginu. Ginu, panuanan mu ke ngan. Para king pali ning lugud karing pibale-bale tamu, at lugal para karing kekatang anak, para king dakal a kagalangan king bie, at migit pang pamangambil kaniti, para king alang sagkul a pamaglakbe, manalangin ta king Ginu. Ginu, panuanan mu ke ngan. Para king tetagan at espiritu ning pamagsakripisyu, para king kapanaligan at tiwala, para king kagiwan gawan bayung bage at metung a diwa ning leguan, manalangin ta king Ginu. Ginu, panuanan mu ke ngan. Para karing taung kawangis nang Maria, mapakumbaba at masuyu, para karing indung alang likat magmalasakit, at para karetang kapilan man e mikayanak, manalangin ta king Ginu. Ginu, panuanan mu ke ngan. Para karing pamilya at karing mahilig magdili-dili, para karing sundalus at talapamayapa, para karing pamuntuk at talasuyu, para karing mangabiasa at karing karaniwan a tau, manalangin ta king Ginu. Ginu, panuanan mu ke ngan. Tanggapan na sa ning Dios ing kapasalamatan tamu, yuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu bie, ipagkalam na sana ing kapagnasan da ring pamisa, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, panuanan mu ke ngan. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O malugud a Dios, kapnuan me ing banuang iti king kekang lugud at ganaka, ibuklat me ing paintungul kekami. Ban ayarapan mi yang alang takut, mitmung tetagan at kasalpantayanan, kapanaligan at lugud keka. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Talakad ta pu para king pamag-insensu. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios a Ibpa mi, pagmasusyan mi kaniting panaun ing umpisa ning kekaming kaligtasan. Kaniting kapiesta nang Maria, ing Indu ning Dios, aduan mi, king ing kekang kaligtasan miras king keyang katuparan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimu rin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Kapamilatan ning metung a makapagmulala at e pasabing misteryu. Ing Nuan a Birhen Maria, kigli ne ing bugtung mung anak, at dela ne king dalise nang sepupunan ing Ginu ning banua. Ya a alang akikilalang lalaki, meging metung yang indu ya, indu, ya a menganak menatili yang birhen. Nanu pin tula ing keya king adua mung susunakalam, mitmu yang kapagmulalan king keyang pangaindung birhen, at mitmung tula king pamibait na king mengabus. Kapamilatan na ing anghel karin banua, yayampang da ing karelang panalangin ning pamanyamba, kabang magsaya la arapan mu manggaman king alang angga. Misuge sana ing siwala mi king karela, king matagumpe nang dalit ning kapurian, layun ngaming kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami, malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua ne ing tinape, at pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikaming ansanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, i Florentino kekaming Arsobispo, Pasiano kekaming Arsobispo Emerito, ding sablang pari, diakono, at ing kekang malugud a balayan a manalangin at makatipun ngening kaurasan. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria ing Birhen, Indu ning Dios, kayabe nang San Jose ing kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo at banal a tinupad king malmung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka't paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka't parangalan, mangga man king alang anggan. Pupurian da ka't parangalan, mangga man king alang anggan. Ngeni pu bilang metung a pamilya, manalangin tamu king kekatamung tatang a panibatan ning balang bendisyun at grasya king bie tamu. Manalangin tamu karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu tang Jesucristo. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka anti murin. Ipakit ta ngeni ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Iti ya i Jesus a Ginu tamu, a beit ning Indung Birhen Maria. Daratang ya busal tamu, ban maging ing kekatang magligtas a Dios kayabe tamu, at ban mandatila karing pusu tamu. Mapalad tamu, itang mayayaus king dulang ning Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, at kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, isadsad na kata sana king bie alang angga. Amen. Munting sanggol, kalong-kalong nang iyong ina. Munting sanggol, mayningning ang iyong mga mata. Batid mo bang kay raming naghihintay sa'yo? Nananabik, nag-aabang ng pagsilang mo. Mga pastol sa sabsaban ay nagpupugay. Tatlong hari mula silangan ay nag-aalay. Dala'y ginto, kamanyang at mira. Para sa iyo, Jesus, Hari ng sanlibutan. At nagsisiawit ang mga anghel sa langit, luwalhati sa Diyos. Announcement. Tomorrow, January 1, New Year's Day, we have only two masses in the morning, 7:30 and 9:30 a.m. There are no masses in the afternoon. Thank you. Talakad ta pu. Manalangin tamu. Ginung Dios, malugud a Ibpa, binie me kekami kaniting Eukaristia ing Anak mung Jesus bilang kayantabe mi king kekang dalan ning kapayapan, at i Mariang Indu na bilang pialimbawanan mi king kasalpantayanan. Bustan mung ing kekang grasya king banuang iti maging maigit masikan king kekaming kainan at pansariling kaburian. Panuanan mu kami at bustan mung di Jesus at Maria, agyagan da kami ban ing sablang sabian mi't daptan, munye kapurian keka, ngeni at manggaman kapilan. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. May the good Lord bless and keep you. Again. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing misa midaun ne, ume na ko king kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. Happy New Year pu kekayu ngan. Happy New Year pu, Among. God bless pu.